Well, sibh chun cuairteoirte é áit simú? Tá mé féin agus é bhín ag dul chuig an fortinge chun spríor an trá. Ah, ein das. Tám sé dul ar safari san Africas chun na hambia eá. Ooh. Tám sé cum a hicéid Etalán a chur me leabhar gur thug ag deire an thris chuna chunáil go deo. An smuoine. Cainte réit an ag na fáil amach chuil sin am dún dul go dtí an airfort. Calma ordóir. Gerard, cib is léine tá ort? Seach cín. Tá mé dul ar Sarah ar feis seach lá. Mar dearma gcónaí, colla bhá lean na hibre. Cén fáin nóir fáil tú iad? Tá mo chás lán. Céirt atá siad de chás an áit do chodéidí. Riachtanis ar nóí. An go bheici sibh. Inis. Taló go ábhar. Rópa. Ó. Toastéir. Mappa de Héireann. Bheith an cuid is mó a chu sin sa Óstána Road. Amai. Agus ní ba a mappa sin ag testáil wet. Nú an rópa skipála? Ó, tá cínte? Bheith tú róthraach ar safari le bheith skipáil? Ó, well, bhairm dul bháile agus pacáil a ríis. Harróig mud leis. Se, níl wet ach éidí, ostar gréine, teddy agus leabhar le léamh nuair atá tú ag lígans do cí. Smuoid amach. Ará, Glyn. Gur amagad nasa. Ban soltas a sida. Slán! Slán.